Sa ibong kan makusog na pakol ning ukol, mayong pagduwa-duwang pigsalbar kan nagkapirang rescuers an apat katawong nabubutod sa dagat sa Santa Magdalena, Sorsogon kan nagtalikod na Palm Sunday. Nangyari ang insidente sa Beata Resort Beach and Sanctuary alas 3 ning hapon kan Marso 24. Sa impormasyon, mantang naglalangoy ang mga biktima, hinigop ang mga ininin ukol pasiring sa hirarong na porsyon kan dagat. Saro sa mga nangenot sa pagsalbar si Senior Fire Officer Juan Sanjo Amaranto, ang Chief of Emergency and Medical Services ng Bureau of Fire Protection, Daraga. Istorya niya, tiyempo na ituon man siya asinan sa iyang pamilya sa resort. Kanamati niya ang pagsusurihaw kan mga tawo na may nabubutod, tulos siyang nagtao din asistensya asin ginamit ang sa iyang kaaraman sa water rescue. Binisto ang mga biktima na sinda Elizabeth Orolfo, Bernadette Orolfo, Irene Z, asinan 20 anyos na si Aliana Habla Maramba na pinakanamugtak sa peligro na sa iyang isinalbar. Tapos nung pinuntahan ko, yung dalawa na ate, nung pinaka nalunod talaga, is nahawakan na ng ibang mga tao. Tapos mayroon pang isa, yung dalawa, medyo naandun sa malalim. Ako naman, ang tinarget ko, yung pinakabunso, si Miss Aliana, kasi naandun talaga siya sa may part na malalim. Aminado ang bumbero na nadipisilan siya sa pag-rescue darakan makukusog na pakol ning ukol alagad nang ibabaw sa iya ang kamawatan na may maisalbar na buhay. Kasi naandun talaga siya sa may part na malalim at siya yung hysterical na nakikita ko na nasa malalim na part, nandun siya, lumulubog, lumulutaw. Kasi naandun siya sa malalaking wave. Grabe yung wave doon, parang mga jeep or bus sigurong lumalabas siya, lumulubog, tapos may tubig, tapos sumisigaw siya, tapos paglapit ko sa kanya, saktong-sakto, pagkalapit ko sa kanya, mga naandyan na lang, na mahawakan ko na, biglang hinimatay siya sa tubig. Kanakaaging Lunes, tinauan siya nin pagbisto kan sa indang komandansya sa pangangenot ni Fire Senior Inspector Lagilles hulikan sa iyang ipinahiling na heroismo. 15 taon na sa serbisyo si Amaranto, kasabay kaini ang promisa man na pirming magiging matanos asin malalaoma na lingkod bayan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.